Pagmasusyan tayo pungini ing kapiyasan ning banal o pamilya. Siklo taong po para king Horatio Emperata laban king COVID-19. Kinlagyuning ipa poning anak ang poning banal ay espiritu. Itamangan po. O mo pamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Aminan milaring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit kaya ban manakit kapatawaran ang pongbiye. Lalapit kami kaya kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amig dalang dakal a kasakitan kaya kami at may kamatena kaning dakal at tao. Adwan mingi ni kaya ing baliktan mo kami kinugod at iyatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo la, ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo la ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayang unabi. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasahap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manananasanang paulin ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Lain tayra na kami, king pamagbaying biye at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalang na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. E mo sana pisawili inga Kristo mi kaya ko, king kagulanan mi, nunebagkos mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanawanan na Birhen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kinagyuning ipa, poning anak, poning banal ay espiritu. Loklok, po. Kambeda po din kaya katapong pasariling kapag nasan ng kaniting misa, daraon tala na po ding makatuking intentions. Kapasalamatan na po di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joel Parungaw. Special intention, Ditz and Lita David and family, Villamor and Resalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, para king healing ng Elmi Ronquillo, para king malalagwang kapaldanan dari, Angel Pajardo, Reme G. Mateo, Angelina Lising, Nathan Pitt Torres, Maria Teresa Sampang, Bianca Santiago, Norman Obsequio, para king alananggang kapainawan,
ning kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Joshua, Leopoldo, Juanita, Roman, Jose, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Salamat kingipa, salamat pumibay kay Jesus. Pastul king marang le, magpastul karing tupa, karelaw ke pagitiyay, ngaghel na ning tinu, kayo tatakot, masayay malita ko, ngibait yang ening bengi, talapag litasyon. Sablang anak ning Diyos, luksong kayo king tula, uling mibait ya Jesus, manalangin tamo, pasalamat kingipa, salamat pumibait ya Jesus. Sablang anak king Diyos, luksong kayo king tula, uling mibait ya Jesus, manalangin tamo, pasalamat kingipa, salamat pumibait ya Jesus. Salamat pumibait ya Jesus. Kinagining ipaan po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang Ginoo manatili kay kayo, maya-payaba kay kaingan po, at Merry Christmas pa rin. Ngayon pong panganam ng aldo ng Pasko, maganakan tayo po yung pesta ng Sagrada Familia. Maganakan tayo naman kaniting misa, liwa mo yung banal na pamilya king Nazaret, Jesus, Maria at Jose, nanirang sarili-sarili tang pamilya, ding sablang pamilya, mabilog ayato. Nya patang abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapat, pagsisyan, ding kasalanan tamot, manyawad tapan tawad at pakalulu, king hapong Ginoo. Ginong Jesus, pag nasan mong ing lugod ding pengari, ikablas ding lugod nang ipamong at sipanwa. Ginoo pakalulo. Yesu Kristo, dinatangkab, antipunan mo kami, king kameto nga ning meto nga pamilya, ring anak ning Diyos. Kristo pakalulo. Ginong Jesus, pagdulapan mo king sablang bage, ing kaburyan ang ipamong at sipanwa, at kaniti kayabe mo rin Maria at Jose. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alangangga. Sa
Manalangin tamo. Oy pa, karimbanwa, alina lang king sabla, inutos meng yatong pabaldie, at kiranan mo, iting kayapan, kapamilataning pamaglalang mo, king pamilya ng tao. King pinandit ning kaselesayan, inyang ing sabla makasadyana, tinubod meng anak mong mamali king panabon. Maminto ka ning batas ning biye, ning kaya kaming yato. Ituro mo kaya kaming kapanalan ning makataong lugod. Bakit kaya kaming ulaga ning biye pampamilya? At saupan mo kaming may biye king kapayapan, busal ding sablang tao. Ban makapakirake kami king biye mo, manggamang king alanganga. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibad, kin libro ng Sirak. Inginu parangalani ing tatang karingkeyang anak, at payiral na ing matulit ning meto nga ima karingkeyang anak. Nino manggagalang kan tatang na, maglari niya karing kasalanan na. Nino mang parangal kang ima na, kawangis nening metong at itipon pibandyan. Nino manggagalang kantatang na, tumula ya karing sarili ng anak. Maramdam ya, kingaldo manalangin ya. Ing makabang biye miraske ya, agagalang kantatang na. Nino mang epasukal alub kang imana, papakit na, ing kapamintuan na king Diyos. Anak ko, lingapan me itatang mo, king keyang ketuan. Eme palungkutan, kabang mabiyeya. Agyamang miminane kaisipan, ipakit mo keya, ing lunos mo. Eme lalapas tanganan king kabayangnan mo at sikanan. Uling ingga na ka king metong atatang, makalingwan. Nune bagkus, magsilbing pamayad, karingke kang kasalanan. Amano ning Ginoo. Mapalad na rin taong mamintu king Ginoo. Mapalad na rin taong mamintu king Ginoo, at mibiyebye tutupad karingkeyang kautusan. Mga biyayan ka kimbunganing kapagalan mo, maging masaya ka, at minawa ka biye. King pibale-bale mo, ingke kang asawa, mangaria king ubas ang mabunga, busal ni pibale-bale mo. Ding anak mo, mangari lang sa giwang ulibong tanaman, makapadurot king kekang dulang. Makanyanyang mipala ing taong mamintu king Ginoo. Ing Ginoo bendisyonan na kasama libat king Siyon. Akit mo sanang minawa ing kabyayan king kekaban nimbiye mo.
Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo kareng tao Kolosas. Kapatad, kayo ing balen a pinili ning Diyos. Kaluguran na kayo. Uli na niti, kailangan kong miblas king laus pusong pamaglunos. King ganaka at kababan alob. King kamo at kabibabatan. Mipapanupaya kayo at mipamamatawad. Kapilan man at inyang maigit ing ninuman king aliwa. Te patawaran ako ning Ginoo, inyai kayo man sana mipamamatawad kayo. Idagdag mo babo na nitingan ing lugod, uling itiya ing bubuklod king ganap apisasan metong. Mag-ari sa kareng puso yu, ing kapayapan ng Kristo, uling para kanidi ko, may ngayawus, misasan metong, anting galame ning metong mong katawan. Maging pasalamat ko sana, ing amano ng Kristo, labis-labis sanang manatili kareng puso yu, mituturuanan kayo, at mipanusok king mitmong kabyasnan. Kambening kapasalamatan ang makasalali karing puso yu, dalitan niya ing Diyos karing salmo at himno, ampong banal adalit. Nanumang sabihin niyo o daptan, gawan niyo king lagyuning Ginong Hesus, king kapamilatan ning pasalamatan, ye ing Diyos sa igpa. Ikong babaeng talasawa, manusid ko karing asawa yu, uling ita ing suka yung daptan antimong Kristiyana. Lalaking talasawa, luguran nyo lat pakiutusan mitmong yumo ring asawa yu. Ikong penganak, maging mapaminto ko karing pengariyo kapilan man, uling itiyeng babiatula king Ginoo. Ikong pengari, ay laparating kakamuanan ding anak yu, potang mga siral lalo. Amano ning Ginoo. Magari sa karing puso yu ing kapayapan ng Kristo at ing mensahe na labis-labis miye kaya kayo. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasak ing may pabalita ag pangkang San Mateo. Kalakora ding mga biyasa, pepakit siya ing anghel ng Ginoo kang Jose, king kapamilatan ing meto nga paninap nga na kaya. Mibangon ka, idalaming anak ampo ni Mana at munta kay Ehipto. Kay mama ko ka rin hanggang eko sabyan. Huling panintunan ng Herodes yung anak, baning ipapate. Mibangon ni Jose at kanita mo ring bengita dahil nala ring mindo at menulakan la para Ehipto. May natili la ka rin ang gaking metay Herodes. Makanya meto pa din nga manong sinabi ng Ginoo kapamilatan ng propeta. Inawas king lumwal king ibat Ehipto ing kanakong anak.
Anyang mete ni Herodes, ing anghel ning Ginoo pepakit siya kang Jose, karin Ehipto, king kapamilataning meto nga paninap. Mibangon ka, nga na kaya. Iyuli mo nila king labwat ning Israel ding mindu. Pablasang datang bisang makamate, king anak, may nga mate na langan. Mibangon ni Jose, at iki na laring mindu. Migbalik la ka rin Israel. Dapat niya nga balita ng Jose, king Iarkelao, ing minalili kang Herodes, hatatan na, antimong ari ning Judea. May takutan niyang tablos ka rin. Pasabayang tinanggap amano kapamilatan ng paninap, inyaking distrito ng Galilea, karinya migbanda. Karina la tiknang ding mindu, king meto nga bale na mayaws Nazaret. King antikaniting paralan, karin metopat, ing amanong mi pasyag, king kapamilatan daring propeta, mayaw siyang Nazareno. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Mayapayabak pasibay kaya kaingan po. At pesta na po ng pamilyang yan. Dati Dominguya o ng mito Japon Domingo yung Pasko, yung New Year, Dominguya naman. So, alanganin niya, may kabit siya po ngayon weekdays, makanta karakala si Simba. Something niya po aldongin, December 30, holiday. Results Day. Result Day. Anong era kagisnan at era kaugalyan din taong sisimbang makanining ngaldo. Lalo na po Christmas season pa rin, Christmas break, dakadla pa rin taong mamamunta ka rin miyaliwa lugar para ka rin i-enjoy ang pong gulgulan ng panahon na ining masaya kaya katamo, pati na yung New Year. At pasalamat tamo po kareng pamilya tamo, tintang kanya-kanyang pamilya. At ating pangbisang magpamilya, uling gangini po, ating pa rin may asawa. Pota pong mangasal ko, alab ko na mo sana rin kakasal ko, maging matagumpela, king bera, maging masayala, maglambatla, at talagang kahit maputi ng buhok nila, la pa rin mikawani. Ating pong metong kwento, kabanging pari, manaralya ka rin kakasal na, at lula rin tatatlo nga na ang mga singsing, mga rings, na kailangan niyang isuot, na kayong mga mag-aasawa. Yung una, yung engagement ring. Yung pangalawa, yung wedding ring. At yung pangatlo, huwag niyong kalimutan, pag may mag-aasawa na kayo at may asawa na kayo, yung pangatlong singsing, sabi ng pare, ay yung suffer ring. Kailangan laging sangkap ng buhay may asawa ang suffering. O na yung ating pumetong ategawa na may comment, itang metong lalaking, Father, kulang po. Ano ba bang kulang? Iyon lang ang ring. Tiriring po, tiriring. At siguro makanya, mo pala suffering yung danasan niyo kayong talasawa, potang kahit yung miki tiriring. Sino bang miki tiriring kaya kayo? Mrs. o Mr.? Kasi mapek, may kasawa. Ano yung problema? Yung tiriring, imyong Hindi nga ako, yung tiriring. Pero sangkap na po ng pamilya yan. Dapat tanggapan tamo nga yung nanamang positive and negative. Mayap ang pong matsura. O masanting ang pong matsura. Abe-abengan yan. Alang perfect family at alang perfect husband, alang perfect wife. Ing balang metong haluyan palaging kayapan at kalokohan. Ing balang metong atin niyang sariling sikanan at kinan.
Makanyan palagi. Atin yan palaging balang metong sintingan at leguan, atin mo namang katsuran. Kanya, bakit na maging masaya ka, kayong pamilya, kayong pamakyasawa, kaulan mo nga yan, tanggapan mo nga. Potang kaya pa naman, nganit ang metong kasebyan, the grass is greener on the other side of the fence. Patang kaya pa naman ita mo, lalaweta mo kay nga duwang pamilyo, maya pa ila kasayada, maya pa ila kompleto la. Dahil na pagtsema kanina, balang mainggit ta mo kare nga liwang pamilya, maya pa ila, maya pa ila. Pero po, nung milipat ka kitang pamilya nga ita, tuklasan mo, maproblema la naman. Atin la namang pagdalanan. At mabayad la king panahunay ni aarapan king biye. Uling kayo ni pimpong kay katang ebanghelyo, o ine, ing pamilya ng Jose, Maria at Jesus, o ine, ila mismo, siguro ining metong tamang buring malyari, itang kalamidad king pamilya, o crisis king pamilya. Kaya ni, ing banal na pamilya nga usan tamo, may kabit siya keng danger. Uling i Herodes, buri na kanong ipapate, ining bingot ta Jesus. Just imagine, kapitangan bengi, wala namang oras ini, kailangan nung tayran Jose, ding pamilya na, para tumakas king Bethlehem at dalano king Egypt, para alisyano king marok ng pamalak Herodes. Balampot ang ating kalamidad babagyo, itatang, makanano nang iligtas ng pamilya na, kaya earthquake, kaya ating silab, makanyan, ng makananong itatang, ing magligtas, magprotekta king pamilya na. Kanya, karin mahulaga na potan padre de pamilya ka, kalupa ng Jose, dahil lahat palagi kang alisto, alerto ikaisipan, makasadya kung nanumang kapalyarian para iligtas mo yung pamilya mo. Then pa naman tatangeni, mabisyo-bisyo lang mahilig lang miminom, mag-happy-happy. Sabagay, naman pumarok yung miminom kami kasi balang misa ting miminom miminom kami, kapuringgit mo. Matsura mo po may pasobra ka. Kasi nung sakali mang kapalyarian, pase-pase ka rin, ikan tatang. At kailangan na kaning pamilya mo. O makanano ka. Ala ka keng gustong kaisipan mo. O makapase ka. Kanya, potang makanini kaulaga malakas ang popang makasadya keng sabla. Lalo na itamo po, paniwalang tamo tayong Katoliko, ing biya pa makisawa, muling biryanan mo. Ing biya pa makisawa, uling may aburyanan may tang lalaki o babae. Para kaya katang Katoliko, metong yang bokasyon. Metong yang bokasyon, ing biya talasawa. Aliwa muling gyame ing makisawa. Aliwa bitas sabihin na rin tao, keng metong lalaking tutuwa ng bayin tao. O tika pa makisawa, bakit ating kang tagawas pinggan? Mga yan. Tikang tagaluto. Muli sabihin, yung asawa na, gawa niya mong tagalutong kayong pamanghanan. Naman makanta para kaya katamo yung biyata na asawa, metong yung bukasyon. At iti, muli sabihin, kalupan yung pamagpari. Yung Diyos, yung mamaos ka rin lalaki at babae, king biyata na asawa. Biya pa nga tatang at pangaima, biya pa magpamilya. Kayo po kining tanasawa, maniwala kayong inaus na ko ng Diyos, king biya ngening kaya kayong babiyayan, biya tanasawa. Hello? Para kaya kayo inaus na ko ng apong ginukanya? O pinili siya sarili yo? O pinikot na ko ng asawa yo? Ikay naman pinwersaya. Para kaya katamo po, yung biyata na asawa niya, sagrado ya kasi
Ang Diyos, yang mamaos kaning lalaki at babae, bang luban ding beta lasawa, at manalakad lang pamilya. At king kasal, ing lalaki ang pamabay, tatanguya kanitang kayawsan. Niya, itang lalaki, mo tatango king asawa na. Ing babae tatango king mister na. Tatanguya, king apong ginong minawas kaya, kaniting biye pa magkasawa. Niya, ko man mamakibat, kita mong pamilya na ning isawa yu eh. Kining tanguyo eh, mamakibat kayo. King tunay minawas kay kanyan. Ing Diyos. Niya, sukat king biyo anting talasawa, kalupa menting pare, palaging makasadyang makirandam, king minaos kaya kayo. Uling yang mas mikibado, king biye, apinibala na kaya kayo. Imbiya talasawa, biya pa magpamilya. God knows best. Panyatang king biya talasawa, at pamagpamilya. Ini po yung sukat maging direksyon na ng biyata na asawa. Itataging may ito nga banal na pamilya. Nung nukar na ching Diyos, yang may papamintuan, at kaya manusig, ding tatang ang popang ima. Aliway tatang yang boss, aliway misis, ang Diyos pa rin. Yang mumutos at manabilin ka rin may asawa. Nung nanong nasantinggawan. Nyapin po kayo ng Ebanghelyo, asang kasanting asang katahimikan ni Jose, asang katahimikan ni Maria, lalo na yung bingot ni Jesus. Pero peka, lino-lino ng Mateo, Jose kini, nung nanamang sabyanan ng Diyos, kapamilatan ng anghel, iyang gagawa na. He takes directions from God through the angel. Dapat balang pamilya, o ini, dapat nung ating kong tutok yan direksyon, panabilin, yapin ng Diyos. Father Jerry Orbos, nga ng king metong ng homily tungkol kay family, at lung bagay, bangka tayong meto nga pamilya maging banalya. Kasi yan naman yung talagang dapat goal na ning balang pamilya. To become a holy family. Not just successful, not popular, not powerful family. Mo happy family. Holy family. Makanano ka maging holy family? Mumunandili nga na. Ing metong tanda ng metong nga pamilya, yapining close la king Diyos. Closer to God. Ang malapit king apong gina. Ing kadua, nga na, closer to one another. Sapat itang malapit la king apong gino. Malawot na umanlob king balang metong. Mapangadila pero elam may kakasundo. Dapat closer to each other and to one another. Ing balang miyembro ng pamilya. Malapit si ima, itatang, kimbalang metong, at karinganak da, ringanak makanyan la karin pengari da, at king metong at metong. At itang pangatlo, nga na, emo closer to God, closer to each other, and to one another. Nunay mo naman, closer to people. Malapit ka rin aliwang tao. Happy naman, nung ila-ila mo, pating Diyos, alalampak kilam ka rin aliwa, balamating kulang. Balamating mali. Huling itang pamaging malapit na king Diyos, at kimbalang metong, sukat lumapo, hangga luwal na ng pamilyada, miyabuban pati rin aliwang tao. Nung bala mo, nung ila-ila mo, maging selfish family, holy family. Pero ing metong atanda ng holy family, malapit na naman ka rin aliwang tao. Pero, diyang malapit na ka rin aliwang tao, mo pwedeng i-chipiret ang aliwa. Kasi ating pamilyang malapit na ka rin aliwa, patsyecho na ka rin aliwang tao, so ang kasaya,
Pangauri da bale, buisit la. Pachetyo la kareng aliwan tao, makipanos lang pinggan. Pangaras kimbalera, astong katamad, manos pinggan. Ay naman pwede itang malapit la kareng aliwa. At mas burida, chula kayong barkada, ang pongino mga abera. Pangaras bale, may papansinan. O kaya, malapit-laping kareng aliwang tao, erong kikilala king Diyos. Nyari ni pungatdo, nga ng Father Jerry Orbos, dapat miyabe-yabe la. Lapi kawa-kawani. Ing metong banal na pamilya, yapin tang malapit laking Diyos, malapit laking balang metong, at malapit la, biyasa lang makiyuto sa makyabe, kareng aliwang tao. 3 in 1, King Holy Family. Amen. Yan ipo'y pasagtayin kaya katang kasalpatayan atang sumabi, sasalpantaya ko, King Diyos, pengagliging upaya ning Banal Espiritu, mabay ka Santa Mariang Birhen, sinasalan ng upayang Poncio Pilato, ni Paco King Cruz, mete at mikot-kot, tinipay ka ring mete, Ingadungal do, sinubiyang mebe. Paypaytas sa banwa, makalukluk, wala ng Diyos, ipang mayupayang tutub. Iba't ka rin magbalik ka naman, Keti, banmukum ka rin mabiyempon, menga mate. Sasalpantaya ko, King Banal Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, kambening Sagrada Pamilya ning Nazaret, manalig ta king Ginoo, ang makibalo ka ring sablatang pamangailangan, at adun ta kaya ing panwanan o ring hanggang pamilya ning tao. Nga tamong sumabit manalangin, Ginoo, panwanan me ing kekang balayan. Ginoo, panwanan me. Para king pamilya ning Santa Iglesia, ba maging metong yang intu at metong api bale-bale, para king hanggang taong mangailangan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin hanggang miyasawa, ban apa matatilyanda sa giwa, ing mumunarang sinta, o atuklasandang pasibayong iti, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin hanggang pamilya ning yato, ban manatili lang susulong, king ikakatulan at pamanyuyo ning metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring anak at kayanakan, ban para karela, ding pengarira, makatwalang ating masabla, king karelang pamanyulo at tula, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin ang miyasawa, mikakawani at ding karelang anak, bang makanulang taong masampat, munya kausukan, tungkol king pamikalugod, ang makasab, lumarin ka rin kakulangan daking beti bale-bale, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin kaya katang komunidad Kristiyana, ban ating galame ning metong a pamilya, mabiyasa tang midadamayan at miraki king tula ning balang metong, ipanalangin taking Ginoo. Ngenya doon tang sarilitang kapagnasan. Iba, manalig keke ka, misa na ipagkait king metong at metong, ing sablang lugod, apapakit mo kaya kami. Kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi. Amen. Otang dilim laing tiyog na ning hangin, otang saslag no ring puso
Mamalang kapatad, banti kay katamong daw, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Ginoo, tanggapan may ting sakripisyo at king kapamilatan ding panalangin ng Maria, ing Birhen na Induning Diyos, at ing esposo ng Yose, pisan metongan mo sana rin kay kaming pamilya, king kapayapan at lugod. Iti adon mi, king lagyuna namang Yesus sa ginumi. Ing Ginoo, mantabi kay kayo, yat nayorem puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunay pin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang kanino ipa, Diyos king alanganga dubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. King aldoyti kakatman mong tula ring puso mi, ngini nga kikilala mi kang Kristo, ing pangapahayag ning lugod mo. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Diyos mi, dapat ngini mayakit siyang anting metong kay kami. Kristo ing anak mo, bayo pa ing sablang panawon, dapat ngini mibay siya king panawon. Di natangya baniyangat ing sablang bagay king kayang sarili. Banibalik ing pamisan metong king kabilugan na lilangan. At tayran ing ketawan ibat king pangawarya na king kekang kayarian. Ulinita kabedi sablang koro ring anghel karing banwa. Daralit ming kekang ligaya lantok nang ngaming babye kapurian keka. Kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ning ginuming Hesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapet pepasalamat siya kaya ka. Pira sunay binyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baningapunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyin ng kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minam ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Data niya iti bilang kabigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kristo din tangyan na tangya pa, ing Virgen Maria, ibait ya. Ing Kristo din tangyan na tangya pa, Maranatha, Amen. Datang na
ganakan mi pa, ing kamatay at pamanyub din na may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyato, ban beganapya king lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamulan naman di kapatid ming pepainawan at maninayang subing niya, ading sablang mayang mo nabiye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, lal na Alfredo. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king belanganga. Ban kaya benang Maria, imbirendo rin Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo. Kaya bering apostol, ading sablang santo, at tinupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panabun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya ipang mayupain tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amain talapangabo sa mibok imbalan ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igabos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasawpan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga.
ing kapayapaan ng Ginoo man tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapaan. Kapayapaan kaya kayo. Malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos, sa minalako king kasalanan ning yato, noon tamang makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmay nga manamot, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Alangang ipa, pagnasan ming mi biebie, antiri Jesus, Maria to se, king kapayapan kaya bemo, ating metong at metong. Iti sanang pamakinabang, pasik na nga na kaming marap, karing kaligaliganing biye. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Pagana mo po, alata na pong misa bukas abak na. Maling sa libungan tanay po yung baying banwa, bukas bengi, alas 8. At bayo po ita, may ka-holy hour, panimunan na po rin kaya katang kapatid EMDC, ang pong apostolado. So ulitan ko po, alang misa, bukas pong habak na. Simba na kayo bukas bengi, sa libungan tayo yung baying banwa, kapamilatan kapag masusyan, king solemnidad ng Indong Birhen Maria bilang Indo ng Diyos. Ang ginuman tabi kay kayo, at bendisyonan ako ng Diyos sa may pahintuto, ingipa, ang puning anak, ang puning banal espiritu, mayari ng kakatang kapag masusya na may tana luguran ng Diyos at yung kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya pa oras kay Merry Christmas pasibayo. Pasko ay sumapit, tayo ay mamagsiyawi ng magagandang ibig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipagandong ng tanging araw.